Icebo likaThixo ngathi. Haleluya. Njengokuba sisindisiwe. Haleluya. Lithi izwi leNkosi, bayakutshabalala abantu bam ngenxa yokuswela ntoni? Ngenxa yokuswela ulwazi. Haleluya. So kufuneka usazi, ngoba xa ungenalo ulwazi kuba khona izinto ochaneka kuzo ebekungafanelekanga uba uyachaneka kuzo, ngoba ushota ngolwazi, awunalo ulwazi. Haleluya. So kubalulekile ekuphileni kwethu emhlabeni okanye ekusindisweni kwethu siyazi le nto kuthiwa ziinjongo zikaThixo. Haleluya. Ngathi uba kutheni nje ndilapha emhlabeni, sihamba sonke. Yiyona nto ekufuneka uyibambe eyo ekuphileni kwakho, uba kutheni ndilapha emhlabeni. Haleluya. So iinjongo zikaThixo njengoba silapha, uThixo zange abe neplan yokwenza icawa. Haleluya. Ewe, zona iicawa zikhona kwaye zibalulekile, zinendima eziyidlalayo. Haleluya. Kodwa icawe ayizonjongo. Icawe sisikolo apho sifundiswa khona ngobuThixo. Haleluya. Asisindiselwanga uba ze sihambe ii-Sunday services. Sihamba sonke. La xa sisiya ecaweni uyofunda ngobukumkani okubo okanye ngesi sizwe okuso. Ngoba uThixo xa wayethumela uYesu wayefuna ukuzozala uhlanga, a nation. Sihamba sonke. Sibizwe ngoba sisisizwe sikaThixo. Haleluya. So licebo likaThixo elo ngebandla. UThixo akafokasanga kule nto thina sifokase kuyo esithi zicawe. UThixo une-bigger picture. Haleluya. UThixo into ayifunayo yena sisizwe, uhlanga lwakhe. Haleluya. Kufuneka senze le nto kuthiwa kukukolonize, yayazi le nto? Andithi ke kwasuka abantu bangaphandle, tata umthandayo, kwasuka abantu baphi le ngaphandle bazosithini? Bazositshintsha. Sihamba sonke. Nangoku sinxiba isuti, isuti ayiyoculture yethu, ngabathini bafike basitshintsha. Sihamba sonke. So uThixo ke njengoba esibeke apha ke, uThixo ufuna siwine izizwe zehlabathi. Haleluya. Siziwinele esi sizwe esikuso. Sihamba sonke. So zinjongo zikaThixo ke ezo. Haleluya. Not uba nje ufike uhlale ecaweni, ucula ucula, uthenge kumnandi ecaweni, vele koko uphume uyophila nakanjani phakathi kwabantu. Eyona nto enamandla ayikukuba secaweni, kodwa kukuba phakathi kwabantu. Sihamba sonke. Ngoba phakathi kwabantu uyoveza, uyo-advertisa esi sizwe ozalwa kuso. Haleluya. Ukuze kuzuzeke abangekhoyo kwesi sizwe. Sihamba sonke. Haleluya. So uThixo ke ngokule mihla yokugqibela uvusa hayi icawe, kodwa uvusa umkhosi wohlanga lwakhe. Haleluya. Not basebizwe ngoba singamaChristian, ngoba le Christian, eli gama lithi Christian leza nabantu bangakholwayo. Haleluya. Isibhalo soko, okanye mandithi uThixo uthe kuthi, mna ndithe nina ningoThixo, ningoonyana bosenyangweni nonke niphela. Haleluya. KuThixo asingawo amaKristu, kodwa singoThixo. Haleluya. Ngoba sizelwe nguye. Asizalwanga kuthanda kwanyama nagazi, kodwa sizelwe ngelizwi. Haleluya. Sihamba sonke. Samkela uMoya osenza oonyana bakaThixo. Haleluya. So ithole lenkomo, inkomo izala ntoni? Izala inkomo. Haleluya. Ibhokhwe izala ibhokhwe. So uThixo uzala uThixo. Sihamba sonke. So unguThixo obekwe phi? Obekwe emhlabeni. Haleluya. Ukuze uzowina izizwe zomhlaba, uziwinela le nation ozalwa kuyo. So yimandate kaThixo ngebandla leyo. Sihamba sonke. Vele ngokuThixo ezi ndawo asipleyise kuzo uba yindawo ophangela kuyo. NgokokaThixo awuyanga kulaa ndawo ukuze uzuze imali, uyodisplaya amandla ale ndawo ozalwa kuyo. Sihamba sonke. Wena engqondweni yakho sudwala imali, upleyisiwe phambi Thixo. Sihamba sonke. Ukuze uzoveza amandla ale ndawo ozalwa kuyo. Sihamba sonke. So suphila nje xa usindisiwe, zazi uba yintoni le oyenzayo. Haleluya. Sihamba sonke. UThixo kule ndawo okuyo, nokuba ngokwelihlo labantu ikhangeleka indawo edelekileyo, kuThixo ayidelekanga. And umvuzo wakho ophuma kuThixo ngaphezu kwalowenyanga owufumanayo mkhulu xa uthe wazikherisha ngendlela erayithi. Sihamba sonke. Ngamanye amaxesha unganqwenela uba kwiipositions eziphezulu, uba ngathandazi, ucinge uvalelwe ngamadimoni, kanti uThixo uthanda uba yiba kule ndawo apho azovela ngecala elithile ngawe. Once ube faithful, awuzurewardwa yile ndawo oqeshileyo, kodwa uzawurewardwa nguThixo ngokukwazile ukumveza. Ibambile. Haleluya. So indawo kuyo suyithini? Suyidelela. Sumamele ebantwini, bathi abantu, oh, uphangele etoilethini, abantu bayasefa. Zazi uba wena upleyiswe nguThixo and uThixo utargethile ngawe, kukhona nento afuna ukuyenza. Okwakho kukuthini? Yile nto ilizwi lenkosi lithi xa usebenza useva, ithi le nto uyenzayo makube ngathi uyenza enkosini. Haleluya. Awusevi mntu, kodwa useva abantu uThixo, ngoba upleyiswe nguye. Noba ibhosi yakho ikhohlakele, suvuma ikharektha yakho itshintshwe inkohlakalo yakhe. Wena make sure uba uyafa apha kuwe, awuhambi ngokwendlela akuphatha ngayo. Wena ukwibhizinesi, udiployiwe nguThixo ukuze uzodisplaya yena. Sihamba sonke. And xa useva, siba nentliziyo ekhalazayo. Yeyiseka le nto ndiyithethayo, uba ndiveza uThixo. Sihamba sonke. Then once uyipase leyo klasi uThixo akubeke kuyo, awuzupromowuthwa yimithandazo yakho, uzawupromowuthwa kukupasa. Haleluya. Make sure uba uyaseva. Uba uphangela namavila, mabathi uyazigqatsa, ngoba wena uphangelela ibhosi, kodwa uphangelela amazulu. Ubekwe ngawo kule ndawo okuyo. Haleluya. So nguThixo ozokuthini? Ozokupromowutha. And akupromowutha, abantu bathi wenze kanjani? Haleluya. Sihamba sonke. So le ndawo kuyo ayiyo mistake, ubekwe nguThixo, ekubeka ngenxa yecebo lakhe, hayi ngenxa yecebo lakho. Sihamba sonke. So upleyisiwe. Ngoba usuka kolunye uhlanga, so upleyisiwe apha kwesaa space sakho ukuze uveze amandla ale ndawo osuka kuyo. Sihamba sonke. So umntu okusefayo athi yona ngobani ophangela endaweni ethile, mhleke, ngoba usebumnyameni. Halleluya. Yena izinto uzijonga ngokwe-earthly realm, wena uzijonga ngokwe-spiritual realm. Sihamba sonke. Halleluya. So za icebo likaThixo, abantu abanye abantu ba-under pressure, abanye bafa zintloko ngenxa yento yokungayazi le nto kuthiwa ziinjongo zikaThixo. Sihamba sonke. So zazi iinjongo zikaThixo. Halleluya. Yonwaba kule ndawo okuyo, ubekwe nguThixo, wena fezekisa icebo. Sihamba sonke. Halleluya, halleluya. Sihamba sonke. So uThixo mbulele kule ndawo kuyo. Sihamba sonke. Mthini uThixo? Mbulele. Ndazi ndingazuthetha le nto ade ndithetha nabantu balungisa intliziyo, mhlawumbi abanye bayavele ikhaya ya nobalungisa loo nto. Bona bendingazuthetha yona, ndihambele ecaleni kule nto ndizayithetha. Haleluya. Ndihambele ecaleni, ndiyazibona. Haleluya. Hayi, mandiyiyeke le nto ndiyithetha. Niyifumene, kodwa nifundisekile, nifundisekile. Cela osecaleni kwakho, yithi yiba ne-confidence, zethembe, suzithatha kancinci. UThixo uyakwazi, upleyiswe nguye. Upleyiswe ngubani? UThixo. Xa betoyitoya abantu, wena uthini? Wena awuthini? Ngoba upleyiswe ngubani? Upleyiswe ngubani? NguThixo. So wena utoyitoyi wena, ngoba upleyisile uba uThixo. Halleluya. So njengoThixo upleyisile, wena make sure uyathini? Uyapasa. Sihamba sonke. Make sure uba uyathini? Uyapasa. Andithi promotion, andithi iiripoti ziye zibhalwe promoted? Andithi upromoted ubhalwa xa utheni upromoted? Xa utheni? Xa upasile. So yabona into endiyifundisayo imnandi kakhulu, ilula. Amen. Yekani nto kuhleli nikhalaza, yayibona kahle, nikhalaza, uyathandaza, uyakhalaza. Halleluya. Sothini? Sukhalaza. Ndazifundisa loo nto. Once kubekwe itest phambi kwakho, ndandikuthandayo, make sure uba uyethini? Uyayipasa. Sihamba sonke. Nokuba uva kanjani, make sure uba yathini, yathini? Uyapasa. Ndinenzela umzekelo ngoYesu. Uyakhumbula uYesu uyathandaza eGetsemane, uthi uba kunokwenzeka, mayithini? Mayidlule kum le ndebe, kodwa mayingabi kukuthanda kwam, mayibe kokwakho. Kuthiwa wayithandaza ngetheni? Ngenyameko. Kuthiwa ukubila kwakhe kwanga kungamathontsi egazi. Haleluya. Le test eyayiphambi kwakhe yayinzima kakhulu. Kuthiwa kwehla ntoni? I-angel yamomeleza. Haleluya. Wayiphasa uYesu itest. Ngoku uhleli kwisihlalo sobukhosi, wapromotwa kuThixo. Ngokutheni? Uyiphasile itest. Yayingekho sweet, yayinzima, kodwa wathi wayiphasa. So itest ephambi kwakho, ubufuna ipromotion, make sure uba uyayiphasa. Sihamba sonke. Sufuna i-level engasentla ungakhange uyipase engasezantsi, ngoba i-level ne-level ine-challenges nemicelimingeni yayo. So uba upasanga, ithi loo nto awukho ready. Niyayazi nasesikolweni uba iklasi neklasi kuya kuba nzima, uyusonyuka umthwalo uya kuba nzima. Into edala uba ungadluliselwa kuthiwa awukho ready for next level. Siyahamba sonke. Make sure wena uyathini, uyazipreparisha, uzikherisha ngendlela e-right. Siyahamba sonke, niyancedakala kuthi. Haleluya.